place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Morning. Estamos en el Bosque Cambalache en Arecibo. Es bien silencioso y hay muchos pajaritos. Aquí está papi. Para que salgas en el vlog. Hola, ¿cómo estamos? Mira, para que veas un nido de carpintero. Pájaro carpintero. Mira. Ok, vamos a ver si podemos acercarnos un poco. Ok, no sé si pudieron apreciar bien el nido, pero seguimos caminando. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stop. Ok, so, seguimos en la búsqueda de pájaros. Hemos visto ya varios. Vinimos a tirar fotos a los pájaros, pero en verdad yo vine a hacer video. Así que nada, seguimos caminando. Quiero hablar algo bien importante sobre uno como ser humano, venir a estos lugares y reconectar nuevamente contigo mismo, con la naturaleza. Esto es algo que yo hago mucho. Se ha convertido en un estilo de vida, así que me parece bien importante que tomemos ese tiempo de simplemente estar en contacto con la naturaleza. Somos seres naturales, así que es bien importante conectar con ella. Se respira mucha paz, mucha paz. El sonido de las aves, el silencio, simplemente nos ayuda a tener también paz con nosotros mismos. Así que seguimos en la aventura. So, estamos haciendo bird hunting para que pueda tirar fotos de pájaros. Seguimos. Encontramos Hasta pantalla. Sí, se hace la gente bien. Yo tengo que and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move. Algo bien importante que no pueden olvidar es, estoy haciendo muchas muecas, pero es porque me están picando los majes.
Y tengo como que piquiña, así que tráiganse off, repelente de insectos, lo que sea. Pero, por favor, estoy sufriendo aquí. Seguimos. Ok, corillo. Estamos entrando ahora mismo al área de acampar. Les voy a enseñar ahora. Repito, estamos en el Bosque Cambalache en Arecibo. Miren, llegamos a el área de acampar. Camping area. Vamos a ver cómo están las condiciones del área de acampar para entonces ver si podemos venir un día. Así que vamos a ver. Ok, esto ha sido todo por hoy. Este es el área de acampar. Está bastante buena, así que ya saben, si quieren venir a acampar al Bosque Cambalache en Arecibo, lo pueden hacer y sacar permiso en Recursos Naturales en San Juan, así que ahí estamos. Chao.